Ийэ дойду иннигэр ытык иэһи толорорго мэлдьи бэлэм буол. Бу күннэргэ Уус Алдан улууһун онус кылааһын уолаттарыгар байыаннай үөрэх ыытылынна. Сиһилии Екатерина Мосова материалыгар. Хамаанда бэриллэр, уолаттар сылбырҕатык туттан-хаптан сорудаҕы толороллор. Биэс хонуктаах байыаннай хомуур хас күнэ чааһынан, мүнүүтэнэн аттарыллыбыт. Сарсыарда алта аҥаарга ойон туруу уонна байыаннай үөрэх араас көрүҥэ утум-ситим салҕанар. Былырыыҥҥы оҕолорго тэнтээн көрөр буоллахха, балай даҕаны тардыныллара даҕаны, эт-хаан өттүнэн сайдыылар даҕаны балай да курдук. Өскөтүн урут байыаннай хомуур үөрэх дьылын бүтүүтэ ыытыллар буоллаҕына, бу сырыыга төрдүс чиэппэр ортото тэрийдилэр. Уу-хаар тахсар, айылҕа уһуктар кэмэ төттөрүтүн эт-хаан өттүнэн буһарга-хатарга саамай табыгастаах. Быйыл буолана сүүстэн тахха 130 оҕо кэллэ. Былырыын эмиэ оннук курдук этэ. Почти тоҕуон аҕыһын бырыһан оҕо школаҕа барда ахабат оннук. Быйылгы тэрээһини Россия Геройа Михаил Стрекаловскай төрөөбүтэ 100 сылыгар анаатылар. Онон уолаттар герой олоҕун сиһилии билистилэр, албан ааттаах аҕа көлүөнэ суолун холобур оҥоһуннулар. Сэрии хара хоруга бу саха сирин хайдах таарыйбытын туһунан сирине билбэтин диэн киһини НВК филиалыттан ыламмыт көрдөрүөхтээхпит. Спасибо! Биэс хонук иһигэр уолаттар саллаат олоҕунан олордулар. Этэргэ дылы өй-санаа бөҕөргөөтө, эр киһилии кытаанах санаа, дьулуур иҥэрилиннэ. Манна кэлэҥҥин билбэтэххин билэҕин, автомат ыһааһына, строевой хаамыы, дьиҥнээх армия курдук этэргэ дылы. Аны биир сылынан уолаттар оскуоланы бүтэрэн олох киэҥ аартыга арыллыаҕа. Онуоха дойду иннигэр ытык иэһи чиэстээхтик толоро баралларыгар алын байыаннай үөрэххэ ылбыт үөрүйэхтэрэ улаханнык көмөлөһүөҕэ. Екатерина Мосова, Екатерина Бочкарева, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан, Дьокуускай.